Narhaq-eu dawq-anr aerkhof naeq ma. Tsawrhaqzaq shir nar-aq, naef pyeuf-ir mae laq? Ngar dawq heudawq-anr aerkhof ma de. Tsawrhaq shir nar naef pyeuf-ir mae laq? ตามหลักพระคัมภีร์ Jarlif lafkhoer nar-aq, nawr shir nar naef ya pyeuf-ir mae de tiqgar maqaer taq. Hawr nae nawq-anr bae ngae nae jir ni, nawr shir nar naef pyeuf-ir mae maqbae taq. Nawr shir nar naef pyeuf-ir mae maqbae taq. ตามหลักพระคัมภีร์ khawf, พระคัมภีร์ katawq-awr carceuv laer biflaf-a jeq laer nga nar, shir-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv, hawr nae daefluf-eu tsawrhaq deuq garkawv byacaevni mawrlar-eu mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv shir nar naef pyeuf-ir mae laq laer narhaq mirnae ngar aerkhof naeq ma. Shir nar naef maqpyeuf-ir ya laer taf laer ngar aertsaev ma. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq aqgar dzawr nga laer yawmuir paq-aer maeqnaeq laf-euq mae. Jawrduq nyiq canr jav-eu mae. Tiq, siqbuir lanma-aer maqkeuv-ir ni, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq jawr-eu shir-euq mirkhanq saflar-euq ghaqnav naqduq jav-eu mae. Aqyawfmaf heugar shaq-eu zanq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf saflar heugar jawr-eu mae. Toxnar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae daef-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq saflar aqgar jawr nga nar, saflar-euq ghaqnav naqduq baqlaf dirsuv-anr jawr-eu mae. Toxnar, iqnan shirdzeur-euq tsawrhaq deuq aqgar jawr-a laer jawrduq nyiq canr jav-eu mae. Saflar-euq ghaqnav naqduq tiqcanr nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq jawr-eu, tiqcanr nar, Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-euq tsawrhaq deuq jawr-eu haeq, heugar nar saflar-euq ghaqnav naqduq-aer kur mae. Toxnar tsawrhaq shir-euq tsawrhaq deuq, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer aqduimaf-anr larguv larnar largawr laer ghae ghae-aer can mir-a lor aqyawfmaf-euq naef pyeuf-ir nae, naef maqpyeuf-ir-a. Toxnar naef aqgar nae jawrle-euq nga. Tsawrhaq shir-euq naef maqpyeuf-ir nar naef teu aqjox jawrlar-euq nga nar, Jarlif katawq laer jav mae de. Naef aqgar nae jawr-eu nga nar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer smr maf bae-euq mae. Smr maf bae-awr nae aqyawf-euq gar bi ur-euq mae. Tiq ghaq-anr nar jaceuq paw aqyuif bigeuf-awr, tiq ghaq-anr nar guirdeuv aqyuif bigeuf-awr, tiq ghaq-anr nar dawqtsaf dawqdzawr mr-eu paw aqyuif bigeuf mae. Mqtav ghaqkhaer-euq smr maf aqyuif khoerdeuq-eu lafkhoer lurnawv-anr ghawqmyani bi dzawr taq-euq mae. Toxnar, mqtav ghaqkhaer smr maf byangar tiq maf maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf-ir-euq mae. Maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer aqjeq mirnae pyeuf-ir nga nar, aqyawf aqyuif geuf-eu ghaq, jaceuq-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq, Miqyaer-anr baenae puiq-euq mae. Aqjeq laer puiq-eu nga, aqyawf Miqyaer-euq jawrduq-anr jawrler mawf-awr, Miqyaer lof-aer aqyawf nuima dzanrhuiq dzanrghae khoer anrlar-awr nae, aqyawf maeqnan cantae-eu lurnawv-anr deuq-anr hawngae ur ngar huiq laer-aq-ir, ngar khanqsaer jav-eu laer-aq-ir, aqyawf ngar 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 laer ngaq dawq ngaeq-euq mae. Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq nuir mawf tsiqdav ler-awr, Miqyaer-euq nuirduq-anr ngar nuirler-awr, ngar Miqyaer geuf-awr sanqpaq geufler ma. Miqyaer aqyawf-anr yamawr ngae tiqjawr, aqyawf-anr mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu gar nae, yawrma-aer muiq-eu mqtav ghaqkhaer-euq tsawrmyanr, yawrma-aer muiq-eu sawqga sawqmuir laer myanrnaeq taq-euq tsawrmyanr jav-eu mae aqyawf-anr mae. Khoernar, zawrma-aer nya duidui-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer nae aqjeq janr ngaq nar, haedzae-euq mae. Aqyawf-anr taeka lef ngae tiqjawr arlawr, guirdeuv aqyuif geuf-eu Mirkeqlar hawr nae, Lursiqpeuq jaceuq-eu paw aqyuif ghaq guirdeuv-eu mae. Aqjeq mirnae, maqtsaq maqdzoerler nya, Miqyaer-anr puiq-eu nuima anrlar-euq mae. Nuima huiqlar-euq mirnae, haeq teu mirnae aqyawf aqjeq laer ya pyeufle ngaq nar, naef laer ya pyeufle-euq mae. Naef laer ya pyeufle-awr aqyawf nar naef-eu sanqpaq mae aqyuif ghaq. Hawr nae aqgeu aqyawf maeqnan cantae-eu mqtav ghaqkhaer deuq aqyawf naeq-aer bafdzae lef-euq mae. Khoerdeuq nar, naef naef yaq laer kurnaeq-euq mae. Haeq naef teugar nae dzawr-eu mae. Toxnar tsawrhaq shir nar naef pyeuf-ir mya laf, tsawrhaq shir nar naef maqpyeuf-ir-a. De, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir deuq shir-eu maqngeur nar, aqma aqda shir-eu maqngeur nar, nawq-euq cawq shir-eu, arlawr, naef pyeuf-ir mae laf? Naef pyeuf-ir-awr nae nawqpyaq-anr yufma maqmir bimawr le-awr nae, or, ngar hawq maeq maeq saef mir-a le. Ngar hawq maeq maeq saef mir-a, ngaq-anr lawrnaeq lafsir ngar tiv siq-awr nae hawq bidzaq khoerjeq dzanr heujeq dzanr-eu. De, naef pyeuf-ir-euq mae laf maqpyeuf-ir-aq? Aqyawfmaf aqgar dzawr-aq, jawrduq nyiq canr jav taef mae de. Tsawrhaq shir nar jawrduq nyiq canr jav taef mae. Aqyawfmaf shirdzeur-eu deuq nymq-mr jawrluf-eu nyiq canr jav. De, saflar ghaqnav naqduq hawr nae shir-euq mirkhanq, shaqdui yanqdui dui-eu mirkhanq, siqbur lanma maqkeuv-ir-a siq de. Aerkhawf ni, zarhaq dar-awr nae arshaq shaq ngae nan, Miqyaer-euq mirkhanq-anr Kalizaq deuq dzawr-ir ngae nan, aqyawfmaf-anr aqgar dawv nga nar, siqbur lanma-anr dawv-eu mae. Siqbur lanma-anr dawv mae le. Iqnan nar, baqlaq dirsu-anr saflar ghaqnav naqduq-anr jawrluf-a siq. De, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq hawr nae maqjan ni shir-euq deuq-aq, aqyawfmaf jawrduq tiqcanr jav-eu mae. Heugawr jawrluf-a siq. Aernar teumirnae aqyawfmaf naef pyeuf-awr nae aqdui ha-anr lavguv lavguv-aer, aqdui ha-anr lavguv lar lavguv lar lar nar lavgawr le lavgawr le-aer can nya mya-or. Maqngeur-a. Khoernar aqgeu jeq nga nar, nawq-anr shirdzeur-euq khoerghaq-euq arbar zur-awr nae, maef khoerghaq janrgeuf-awr nae, nawq-anr aqjeq janr le nga nar, nawq-aq aqyuif aqnyir shir-euq-awr, nawq-aq piq aqbawr shir-awr, nawq-aq maqda shir-euq-awr, heugawr lar-eu mae. Heugawr lar-awr nae nawq-anr baenae, or, khoerjeq nga heujeq nga laer binoeq lar-eu mae. De, or, nawq-eu aqbawr heugawr janr nae nawq-anr lavnar ler, ur, ngaq-anr lawrnaeq le aer-a, heujeq janr le aer-a, heujeq janr le aer-a. Aqjeq-aq, naef naef, nawq-eu aqbawr-aq nawq-anr maqsar dzaq le-a, nawq-eu aqbawr-aq nawq-anr maq lavguv-a, nawq-eu aqbawr-aq nawq-anr maq lavguq-a, maq lavnar-a. Noeqtaq-awq. Nawq-eu aqda nawq-anr maqgheu saef-a, nawq-eu aqda nawq-anr maqbi lawrlar-a, nawq-eu aqda-euq saflar aqgar dzawr-aq, Yeqsur Kali-anr jan nar Miqyaer mirkhanq-anr, Yeqsur Kali-anr maqjan nar aqyawfmaf dzawrduq-anr saflar ghaq navnav duq, aqyawfmaf jav-eu mae nyiq canr. Yeqsur Kali-anr jan deuq shir-eu maqjan deuq shir-eu. De, aernar teumirnae kamtawf-awr carcaev nar-aq tsawrhaq shir nar naef pyeuf-ir-a. Ngar maqmawr haw-euq aqjox aer nya-eu aer nya ma. Aqjeq mirnae aernar Jarlif kamtawf-eu biflaf mae, byacaev Jarlif-anr gui-awq. Arlawq, aernar teumirnae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq ngeur, maqjan-eu tsawrhaq deuq ngeur. Arlawq, ngar aerkhof naeq mawf mir-a de ha arlawq. Miqyaer-anr maqjan-eu lawrkiq yaq nar shir nar naef pyeuf-ir ya laer jan-eu mae. De, aqyawfmaf maqsiq nya. Naef maqpyeuf-ir ya laer maqsiq nya, aqyawfmaf kamtawf maqpov mawr nya. Shir nar naef pyeuf-ir mae laer jan ka lef-euq mae. De, Kali-aq, Jarlif-anr marlawni mirtsaq-eu siq-anr pyeuf-eu jeq ngeur, shirdzeur-euq narkhan paw ngeur siqnya-eu mirnae, aqjeq nga laer nar, shir nar naef maqpyeuf-ir ya laer, Miqyaer mirkhanq-anr ya dzawr ler mae, aqyawfmaf saflar laer jan-eu mae. Jan jeq dzawrkawv maqdur ler-a de, maqdur ler-a de. Ngar lawrkiq yaqdeuq-anr taef aer maqngeur heu arlawq. Kali yaqdeuq khawf tiqpav nav noeqbanq luf-eu jawrla. Or laer, aqyawf ha ngaq-euq aqma aqda shirdzeur-euq khoerghaq mirtsif lar-aq ler, shirdzeur-euq gar aqyawf-euq saflar lar-aq ler, aqyawf-euq saflar lar-aq ler, aqyawf lar-aq ler, naef lar-aq ler, khoerjeq lar-aq ler, heujeq lar-aq ler laer, orsawr laeq-eu ghawqmyani jawr-aq, heugar garkawv kawv tafler nae. Aqjeq-a laer, nawq aqbawr nawq-anr lavguv lar mae laf maqngeur-a. Maq lavguv lar nawq aqbawr nawq-anr bae. Aerkhawf naef, heugar shir-euq khoerghaq-euq saflar-anr yur, khoerghaq-euq arbar yur-awr nae arlawq, saflar maqngeur, khoerghaq arbar yur-awr nae, khoerghaq mae pyawq yur-awr nae, nawq-anr bae nae, tiqpav nav deuq-anr nyir paq-anr bi haw-aer nar, or, nawq-eu aqda hawq maeq maeqsaef ngar-eu ghawr lawrnaeq-ir-awq. Or, nawq-eu aqda khoerjeq nga, arbui bafdzae le-aer nga laer, arbui jir nmr bawni yawr mae, muiq-eu ka dzae naeq-ir-eu mae, lokeu jir ni par ngawq dzae naeq-ir-a siq. Lokeu sar nga aer-aer arlawq. Hawsher nawr tsawrhaqzaq noeqbanq taq-anr nae, janjeq janbanq taq-anr nae, hawsher-eu ma-awq. Aernar teumirnae ngar aerkhof naeq-aer jaqshir nar naef pyeuf-ir mae laf laer nar, naef maqpyeuf-ir-a nawq, naef maqpyeuf-ir-a. Ngar dawrcoeni aer tsaev mar ghaq, bae-euq ghaq khawf naef bipyeuf-ir laer bae maqngeur shir nar. Tsawrhaqzaq-anr mawrdo bae-awr nae aqyawf-euq saf-anr taq-euq mae. Saf-anr heugar aqjox kur nga nar, saflar laer kur-eu mae. Saflar khoer-aq naef laer maqkur nga nar, saflar laer kur-eu mae. Miqyaer nae dav-anr taq-euq saflar, Miqyaer nae baetaq-euq saflar. Tsawrhaqzaq shir-eu aqjeq mirnae shir-eu, aqyawf-euq ghawrmawr heu naeq-aer-euq saflar-euq ghawrmawr ghawq-ir-euq mirnae, tsawrhaqzaq-anr mawrdo-aq, mirtsaq nae cuv-awr baetaq-euq lof-aer mirtsaq-anr ya of khof-ir-eu mae. Mirtsaq-anr ya of khof-ir nar, shir nar mirtsaq-anr of khof-ir-eu mae. Tov nar aqyawf-euq ghawrmawr, saflar-euq ghawrmawr hmq-aq gar le-a nar, jawrduq nyiq canr jav-eu taef mae. Siqbur lanma hawr Miqyaer mirkhanq hae, tiqgar maqle nar tiqgar, hae teugar taef mae de. Aernar teumirnae, aqyawf-euq saflar khoerghaq navnaq duq-awr laejanr shaw nar, nawmaf sharnoeq-eu mirtsaq-eu khoertav naef pyeuf pyeuf-aer nawmaf-anr lavguv lavguv-aer nawmaf-anr heulof-aer ghae ghae-aer canle nya-eu tsawrhaq mya lor. Maqngeur-a. Aernar teumirnae maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq ghar heugar naef laer kur mae. Naef mrtsaq khoertav oe byan nae jawrluf-eu mae. Ghawqmyani aqgar jan nga laer nar-aq, or, tsawrhaq shir nar naef pyeuf-ir-awr nae, ngaq-anr lavguv lar mae, ngaq-anr khaeq lar mae. Or, ngaq-euq aqpiq aqbawr ngar yadaq naeq-a, yalawr naeq-a, heujeq yajanr heujeq yajanr-a, ngaq aqpiq aqbawr bidzaq-eu lawr. Or, tsawrhaqzaq shirdzeur-eu narhaq paw narhaq-eu mae. Or, nawr jawr-eu, nawr aqgar jawr ler le ler. Or, aqli-or, or, aqbur-or, or, aqpiq-or, or, aqbawr-or, or, aqma-or, or, aqda-or, nawr aqgar jawrluf ler teu. Sharsuq ghae mir-a lor, maqgar mir-a lor. Aqjox ghae gar jawr le narhaq-eu mae. Aqyawfmaf jawrluf-eu-aq yawsar mae laq? Kali-anr maqjan ni shir-eu tsawrhaq deuq jawrduq-aq maqsar-a. Aerkhawf Kali-anr jan-anr nae shirtaq-eu tsawrhaq deuq-aq yawsar mae laq? Yawsar mae. Saflar ghaq navnaq duq-anr jawrluf mae, nawr Miqyaer noeqshaq-a. De, aerkhawf ni maqsiq nya-eu deuq-aq, or, narhaq-eu mae, aqgar jawr aqgar jawr aqjox saq maqsiq mir-a-aer, ngaq aqli shir-eu myavkhof byan mae. Or, ngaq aqbur shir-eu myavkhof byan mae. Or, ngaq aqda shir-eu myavkhof byan mae. Aqgar jawrluf nya yawsar sar laer jawr ma lor. Ghaqdzaq ghaqdawr daef mir-a laq? Kali-anr maqjan ni shir-eu tsawrhaq deuq-aq maqsar-a. Kali-anr jan-anr shir-eu tsawrhaq deuq-aq yawsar mae. Saflar ghaq navnaq duq-anr jawr mae laer ngar katawf cartsaev laer nymr aernaeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq bif-awr, nawmaf-anr baenae garkawv heu-anr bi ovshaw luf-ur. Kalizaq deuq-aq ovshaw luf taef-a. Miqyaer-euq dawq-anr